Вай динан тӀехьа массо а хӀума а хьалаьцчахьа, хӀора хӀуманна шен-шен агӀонаш бу. Стеган, адамийн аьтту агӀо бу цунна, аьрру агӀо бу цунна, хьалха, тӀехьа, лакха, лаха, муьлхха а предмет хӀума хьалаьцча а, муьлхха хӀуманна шен-шен дуккха агӀонаш бу. Ткъа декъа листок хьаэцна, листок дӀахӀоттийча, аса листокийн бохург уггаре кӀезга ши агӀо бу цунна. Оцу кепара цхьа хӀума, муьлхха хӀума а дуккха агӀонаш хиларе терра, ислам динехьа массо а хӀума цхьана агӀонца чекхдолуш дац, дуккха хӀуманца шен доьзна долуш ду. Вай масалле хьалаьцчахь, цхьа стаг, масала, Ӏибадат деш ву и стаг, амма шена юххехь волчун, гӀийлачун, хьаште волчун, доьхуш волчун, гӀайгӀане волчун, цунна гӀо даргахьа, къахьегарца хийла иза, сатийсарца хийла иза, цунах къахетарца хийла иза, иза долуш долу агӀо, цунна дакъа лаца хьажарца, цунна гӀо дан хьажарца, и агӀо лоцуш вац иза. Муха ду цунна хьал? Цунна хьал галдаьлла ду цунна. Аккха лоцу вай кхин масал, нагахь санна стаг Ӏибадат деш ву иза, гӀо деш ву иза гӀийлачун, мискачунна, гӀо оьшучунна, накъосталла деш ву, агӀо беш ву и вай хӀинца бийцина болуш бу. Амма цунна царний куралла ю цуьнгахь. Ша деш долу дика Ӏуьттуш ву иза, ша деш дерг доккха хӀума хеташ ву иза, гӀийланах, мисканах ца вешаш ву иза. Муха ду цунна хьал? Цунна хьал галдаьлла ду цунна. Оцу кепара ислам динехьа стага массо а агӀонаша, дуккха агӀонаш бу, и агӀонаш цхьанний а хӀотталуш дӀахӀуьттуш бу уьш. Вайн элчанан, Делера салам-маршалла хуьлда, хьадисехь ма-аллара, вайн дуккхаза дийцина долуш долу, дуккха вайн хууш ду уьш: «الإيمان بضع وستون أو بضع وسبعون», бохуш хьадисехьа, ийманан гӀанаш эр ду-кх вай иза. Оцу ийманан гӀанаш, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 70 сов ду шуна цуьнан гӀанаш, уггаре лакхарниг бохуш дара и хьадис. Лакхарниг «لا إله إلا الله» бохуш дерг ду шуна. Уггар лаххарниг некъа и нахана новкъа гӀерташ йолу хӀума дӀаяккхар ду шуна. Эхь хетар оцу гӀанашах цхьа гӀа ду шуна бохуша, дерриге элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис вай дийцина ду иза. Оцу хьадисо гойтуш дерг хӀун ду? И ийман бохуш долу хӀума вай цхьана диттан тайпана, вай цхьана масаллин сурт хӀоттийна вай хьалаьцчахьа, цу тӀехь дуккха а ганаш ду уьш. И ганаш царний цхьаннена дӀахӀотталуш ду уьш, дитт санна. Декъа цхьана ганах дитт хуьлуш дац, хьа а даьккхина дӀахӀоттийна долуш долу цхьа ган дӀахӀоттийна, ахь цу ганах хӀара дитт ду ца олу вай. Оцу кепара дуккха хӀуманаш ислам динехьа массо а агӀора вовшах догӀуш, вовшах хӀитталуш ду. Вайна цхьа стаг, вай бусалба стаг ша шен дахарехь вахар царний муха ваха везаш ву ша? Ша шен дахар дӀахӀотточун, валлахӀи, со лийр волуш ма ву, со Далла дуьхьал хӀотта везаш ма ву, со Дала, АллахӀ Деле со жоп дала дезаш ма ву аса лелочух. Аса сайн дахар муха дӀахӀотто деза? Сайн дахар со дуьненахь а, эхартахь а ирсе волуш волу агӀо ян хьажа веза со. И соьга маца елло, муха елло и соьга? Дера елло ю, и дерриге хьал карахь долуш волу АллахӀ ву, оцу АллахӀо вича хир ву со ирсе аьлла, оцу стага оцу АллахӀ реза волу агӀо лело еза аса. Цу стага ша шен дахар, и АллахӀ реза волчу агӀор дӀахӀоттор шен дахар муха ду шен, муха хӀотто деза ша иза? Ша шен охӀла ша хӀоттош елла хьарам хӀуманах хьалха ларвалар хьамма шен охӀла дӀахӀоттайо цо. Ша шен юххехь берш а хьарам хӀуманах ларбан хьожа иза, нийса хӀуманна тӀехь нисвала хьожа иза. И санна долу, оцу кепара долу массо а агӀора цо ша, масала, хьалаьцна вай, цхьа школьник ву иза. Школехь доьшуш ву иза, цунна шен ойланца хила деза цунна, ша, хӀинца со хӀара яьккхина волу, кхидӀа йолуш йолу этап эр ду-кх вай цунна. КхидӀа долуш долу хӀара цхьа этап хила еза, тӀаккха кхидӀа важа этап хила еза. Ас хӀун лелор ду? Суна уггаре а сан каде, сан дика нислуш долуш долу хӀума хӀун ду? Ас оцу хӀуманца царний аса хӀокху дуьненна, эхартна аса къахьоьгур долуш. Аса сайна цхьа рицкъа а дӀахӀоттор долуш, аса ислам динан гӀо а дийр долуш, бохуш саг ву, бусалба стаг ву, оцу кепара цхьа планаш хӀотто езаш ю цунна. Цхьа планаш хила еза цунна ша де дахара, ша уьш дахарехь дуккхаза а, дуккхаза хийцал тарло уьш, амма цунна шен коьрта чухьа, шен дӀайоьдуш шен цхьа генара дӀахӀоттийна цхьа Ӏалашо агӀо хила деза. Амма цунна царний кхин цхьа хӀума хӀун хила деза? Вай элира, ислам динан дуккха агӀонаш бу цунна, и агӀонаш цхьанний хила дезаш бу элира вай. Вай баккхийчаьрга аьлчахьа, хьалха дешан нахе олуш хиллера, хӀун боху жайно, хӀун боху алийша аьлчахьа, кийча хила боху олий, олара цара олий. Кийча хила боху олий. Кийча, стенна кийча боху? Валар. Планаш ахь хӀиттор ю, амма оцу планаш царний цхьанне а валаран кийча. И валаран кийча бохуш долу хӀума чӀогӀа цхьа маьӀне долуш долу хӀума дара цара, и ламаз карахь латтар боху хӀума цунца тосуш дара цара. И чӀогӀа цхьа психологин ойла агӀора чӀогӀа маьӀне долуш долу хӀума ду иза. ХӀунда аьлча вайн ма-хаъара, и ламаз карахь латтаран дика дуйла хаьа вайна. Амма цара хӀоттош йолу Ӏалашо хӀун яра, и ламаз карахь долуш са даьлчахь дика ду боху бохуш долу хӀуманна тӀе а духуша, кийча хила бохург дуй, и ламаз даим карахь латтоша, тхо кийча ду бохуш долу агӀо яра цара цунна царний хоьттина дӀахьош. Оцу кеппара чӀогӀа оцу хӀумано маьӀне а, ойла йойтуш долу хӀуманах хӀума ду иза. Вай ма-аллара, адамо ша шен дахарехь цхьа планаш хӀиттаяра, оцу кеппара цо шен дахарехьа, цо шен валаран тахана со кийча ву-кх бохуш долу агӀо цунна хилар. Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цхьана дийнахь сахьабаша дуьйцу цунна, Элчано: «خط النبي خطا مربعا وخط خطا في الوسط». Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цхьана дийнахьа цхьа квадрат диллира боху, лаьттахь линеш йоккхуша, цо цхьа квадрат диллира боху. Оцу квадрат юкъа йолу сиз хьакхар боху цо, дӀахьокхуш болу сиз оцу квадрат юкъара арабаьккхира боху цо. Цул тӀаьхьа оцу юкъахь дӀабоьдуш болу сизан тӀе кегара цунна тӀеоьхуш сизарчий дехкира боху цо. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, юха шайн дийна хӀоттийна долуш долу суртан юха цунна маьӀна далийра боху. ХӀара, элира боху боху Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, и йиллина йолуш йолу квадрат юй иза, хӀара адамийн дахар ду шуна. ХӀара юкъа йолу дӀайоьдуш ерг цунна амал, цунна сатийсамаш бо шуна. Оцу квадрат чу ара а бой дӀабоьдуш бу уьш, и саг мел 200 шарахь и ваьхча а, цунна сатийсамаша оцу цунна дахаран чуьра ара а баьлла дӀабоьдуш бу уьш. Маццана и линий хедар йолуш ю иза, маццана цу линех чекхвала, оцу линий тӀехь соцур волуш ву иза, амма цӀеллего цӀа-цӀа, хьо метта аьлла, са кхин са сатийсамаш оцу квадратан чохь совцур болуш бац цунна. И квадрат, и сатийсамийн и линий оцу квадрат чуьра ара а йой дӀайоьлхуш ю иза, гена дӀайоьдуш ю иза. Оцу кеппара адаманна вайн оцу Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хӀиттина долу, хӀоттош долу вайн масала хӀун ду? Хьан даимна а, хьан планаш даимна а хир ю хьуна, амма хьо кийча хила везара, хьан дахар цхьа шен барам болуш, цхьа шен доза а тоьхна агӀо буйла хьуна хууш хила деза хьуна. Оцу кеппара вай ма-аллара, массо а агӀонаш хиларе терра, адамигахь кхин хӀун хила деза? Адамигахь хила деза АллахӀ Делан къинхетаме сатийсам хила деза. Цунна хаа деза, ша шен Ӏамалца, ша цӀеллего цӀа-цӀа, ша ялсамане шен яккхор йоций, шен эсалур йоций хаа дезаш ву иза, шен Ӏамал ярца. Вайна дийцина и хьадис, Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цхьаьллего цхьа цхьаъ гӀур ма вац шу ялсамане шен Ӏамалца. Я РасулаллахӀ, хьо гӀур вац аьлча, ша а гӀур вац. Оцу АллахӀан къинхетамций бен, оцу ялсаманин мах вай дӀабалур болуш бац, цу чу вай дӀагӀур долуш дац, вай ледарлонаш, вай оцу АллахӀан кхин цхьа а хӀума дийца оьшуш дац, оцу АллахӀан хьакъ долчу агӀор Ӏибадат дой вай, оцу АллахӀан хьакъ долчу агӀор цо делла долу ниӀматашна шукур деш дуй вай? И хаттар дечохь, оцу тӀехь дерриге а жоп оцу юкъахь ду-кх иза. Оцу вайна адамийн хила дезаш долу цхьана агӀор хӀун бу? Оцу АллахӀегара сатийсам, цуьнан къинхетаме сатийсам. ШолгӀа агӀор хила дезарг хӀун ду цунна боху цунна? Оцу АллахӀах кхерар. Оцу АллахӀах кхераро къиношах ларвийр ву иза. Оцу АллахӀах кхераро дог цӀена Ӏибадат дойтур ду цунна. И ший агӀо аьлла Ӏеламнаха цунна сурт муха хӀоттийна, цхьа тӀема даьлла дуьйцуш долу олхазарийн сурт хӀоттийна цунна. Оцу олхазар ши тӀам ву, оцу шина тӀеман царний вахар ву хьуна Делан лай оцу ялсамани чу аьлла масал далийна цара. Цхьа тӀам болуш долу олхазар вайн цхьа тӀема долуш гина дац вайн, цхьана тӀеман царний олхазар тӀема ца далла иза. Оцу кеппара цхьа нагахь санна тегара беа цхьа сатийсам цунна далахьа, цунна кхачам бац хьуна боху, цунна царний нагахь санна кхерар дацахь. И деа кхерар кхачам бац хьуна, цунна сатийсам бацахь. ХӀунда аьлча и сатийсам, оцу Делан къинхетаме сатуьйсуш вацахь, деа кхерар бен цуьнгахь дацахьа, оцу кхерар царний Ӏибадат дийр ду цо, шен Дала ца магийначух ларлур ву иза, амма шен кхерар царний оцу Делан сатийсам цунна ца хиларна, оцу ша шен Ӏибадат царний ша ялсамане гӀур ву иза. Оцу Делан къинхетам боккха бу, оцу шегара юьллуш йолу ледарлонашна Дала шена гечдийр ду бохуша, и сатийсам хила беза цунна. Амма муха хила безаш бу боху и сатийсам? И сатийсам хила беза ма боху, лелош бахьанаш долуш. Ӏумаре, царна Дела реза хуьлда цунна, Ӏумар асхьабана и паччахь волчу хенан чохь цхьа нах байра боху цо, оцу нахе хаьттира боху, шу муьлш ду аьлла. Тхо Далла тӀе болх буьллуш ду, элира боху цара. Оцу Ӏумара цаьрга жоп делира боху, дац шу Далла тӀе болх буьллуш. Ша шу Далла тӀе болх буьллуш берш муьлш бу вийций, элира боху Ӏумара. Уьш бу шуна лаьтта, аьхна дина долу лаьтта тӀе хӀу тесна, тӀаккха Далла тӀе болх биллина Ӏаш берш уьш бу шуна. Бахьана лелийна, Далла тӀе болх биллинарш бу шуна, элира цо. Оцу кеппара АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم», боху АллахӀ Дала. АллахӀ Дала боху, баккъала шаьш ийман диллина, оцу Делан новкъа тӀехь къахьегна болуш болу нах, уьш бу хьуна боху баккъала оцу Делан къинхетаме сатуьйсуш болу нах, уьш бу хьуна боху, тӀаккха АллахӀ Дала и даладо, и АллахӀ Дела гечдеш ву шуна, къинхетаме ву шуна бохуш, АллахӀ Дала тӀаьхьа юха а тӀедалош ду иза. Вайна АллахӀ Дала хьахоуьйтуш ду, вай бахьанаш лело дезий. АллахӀ Дала дӀахоуьйтуш ду вайна, Ша къинхетаме вуйла, Ша гечдеш вуйла, Ша тоба къобалдеш вуйла, АллахӀ Дала юха-юха Къуръан чохь вайна хьахоуьйтуш ду иза. Оцу хӀуманах вай адамо шен агӀо хьа а лаьцна, дӀабахьа безаш бу цо иза. Оцу кеппара АллахӀ Дала Къуръан чохь боху кхечу аятехь: «أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب يرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا». АллахӀ Дала шайга кхойкхуш болу цхьа нах боху, уьш бу хьуна боху шаьш оцу АллахӀ Деле герга хиларна сатуьйсуш, герга хиларан бахьанаш лохуш бу хьуна уьш, вовшах хьовсалуш, уьш бу хьуна боху АллахӀ Дала, оцу Делан къинхетаме сатуьйсуш бу хьуна уьш, «ويخافون عذابه», оцу АллахӀан Ӏазапах кхоьруш бу хьуна уьш боху, «إن عذاب ربك كان محذورا», ма онда дешнаш ду хӀорш. Баккъала оцу АллахӀан Ӏазапах шех кхера оьшуш ду шуна боху АллахӀ Дала. Оцу АллахӀан Ӏазапах шех кхера везаш ду шуна боху АллахӀ. «يا أيها الناس», боху АллахӀ Дала кхечу аятехь, хӀай нах боху, «اتقوا ربكم», шу кхерийша шайн АллахӀах, шаьш кхоьллина волуш шайн Эланах кхерийша, «واخشوا يوما», шу кхерийла оцу дийнах, «لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده». И де ду хьуна, оцу Делан кхел дӀахӀоьттичахь, стаг зуламхо велчахь, цунна гӀонийн терза сов даьлчахьа, оцу дас шен доьзална а гӀо далур доцуш, я доьзале шен дена а гӀо далур доцуш ду. И де ду хьуна боху, «إن وعد الله حق», баккъала оцу АллахӀ Дала обещать дина долуш долу хӀума и бакъ ду шуна боху, «فلا تغرنكم الحياة», шаьш Ӏеха ма дайталаш хьо дахаре боху АллахӀ Дала. Шаьш Ӏеха ма дайталаш, «ولا يغرنكم بالله الغرور». Шаьш Ӏеха ма дайталаш, шаьш Ӏехадеш долуш долчу иблисе шаьш Ӏеха ма дайталаш. Ӏехадар муха ду иза? Ду иза, ахь хьайн сатийсамаш, ас хӀара а дина, ас важа а дина бохуш, хьайн валар дицдина, ахь и дерриге, ахь хьуна генна цхьана хенахь со къанвелла, со 100 шо, 200 шо кхаьччахь, со лийр ву бохуш, ахь и ойла хьуна генна дӀа а йиллина, хьо Ӏар-вахар хьо лелара, ахь хьайн хьесап ца дара, и ду хьуна иза боху. Тахана хутба тӀехь цхьа бахьанах бахьана хӀун дара, вай хӀара санна долу агӀо хьахабарна, хьуна гуш долуш долу цхьаболу наха оцу Дела реза воцуш волу хӀуманаш цара дара гуш, оцу Деле герга бахаргахь, сатийсаргахь, цара къахьегаргахь долуш долу хӀума, цара ца лелош долу бахьанашкарца, оцу хӀуманаш, оцу хӀумано ойлане хьо вожа вара, хӀунда оцу нах хӀун ойла ю те церан коьрта чохь, хӀун сатийсамаш бу те, муьлха сатийсамаш Ӏехийна те уьш? Кхана къанвелчахь, ас цхьа хӀума тӀаккха со нисвур ву, тӀаккха ас тоба дийр ду, тӀаккха со ламаз дан волур ву бохуш долу, оцу хӀумано Ӏехийна те уьш? ВаллахӀи, вай ойла йичахь, тахана вай дерриге кхолла а кхоьллина, вайна вешан, вайн даг чу хӀун догӀу а хууш ву, оцу АллахӀ Дела вай ойла ма кӀезиг йоккху вай, АллахӀ Дела Ӏехалур вуй те и санна волу стаге? Ӏехо гӀерташ ма ву иза, тахана шена хаьа шен, ша нис ца луш, тахана тоба дӀа а тоьттуш, со кхана тахана ас сайн, со сайн паргӀат вехар ву, сайн самукъа долларг ас лелор ду, кхана со къан ма веннехь, со нисвелла, со товелла, со дӀахӀуттур ву бохуш долу хӀума нийса ма яц и ойла. Ас стеган тахана кхана шен хӀун хир ду ма ца хаьа, шен валар мичахь ду ма ца хаьа. АллахӀ Дала къанвелча нисвина, нисвойла массо а нагахь санна нийса воцуш верг. Амма и саго еш йолу и ойла ма чӀогӀа чалгӀа, ма чӀогӀа галъяьлла ойла ю иза. Нагахь санна ас кхана бохуш долу и хьал цо и дӀатоьттуш далахь, цунна ца хаьа хьуна шена, оцу шайтӀано ша мел Ӏехийна, ша муьлхачу хьоле вуьгуш ву ца хаьа хьуна цунна. Вай ма-аллара, массо а хӀума цхьаьний хила дезаш ду иза. Дерриге хӀума вовшах дезна хила дезаш ду иза. Вай ма-аллара, сега хӀоттийна шен планаш хила еза цунна. Амма вай баккхийчара муха леладо, ламаз карахь латтадора цара, кийча хила деза бохуш долу хӀума. Кийча хила веза, валар мичахь ду ца хаьа бохуш долу хӀуманна. Оцу кепара валаран кийча хила веза иза. Сатийсам хила беза цунна, Делан къинхетамца бен цхьаъ хӀума хир доций хаьаш, сатийсам хила беза цунна, амма сатийсам царний Делах кхерар хила деза цунна. Дерриге хӀуманаш цхьаьний тоьхчий бен дӀанислуш дац. Цхьа Ӏеламстага аьлла, Ша ялсаман чохь ша шена сурт хӀоттийра ша, ша иза ялсаман чохь хьадуьйцуш долу и дерриге а, вай хӀоранно хӀинца хӀокху хьолехь вай лаьтташехь, вай хӀоранно ша-ша шен сурт хӀоттийчахь, оцу ялсаман чохь ша волуша, оцу ялсаман даарш дууш волуша, оцу ялсаман чохь шен агӀор ваьлла Ӏаш волуша, иза дерриге а, иза ходимаш, и гӀоьнчий шен гонахьа хьийзаш, шен яа хӀуманаш тӀекхоьхьуша, оцу яккхий, хӀокху адаман бӀаьргана ца гина йолуш йолу хӀусамаш цо шена дӀахӀиттийчахь, оцу ялсаман чохь мел хьахийна долуш долу и марзонаш царний ша оцу хьоле ша сурт хӀоттийчахьа, оцу Ӏелам стага боху иза, ша шен сурт хӀоттийра ша. Цул тӀаьхьа сурт хӀоттийра ша боху, оцу ша жоьжахати чохь волуш хӀоттийра ша цул тӀаьхьа долу сурт. Оцу жоьжахати дерриге а Ӏазапаш, оцу лаьттахула батт текхош ша дӀавигар, ша и дерриге долуш долуш долу хӀуманаша, шен и дерриге хьолаша шен коьрта чохь сурт хӀоттийра ша. ТӀаккха ша оцу эхартахь ду цунна ша шен хӀоттош долу сурт. Ша хаьттара шен сине: «ХӀинца хьуна хӀун лаьа?» — элира ша цунна. Цо элира: «Шен лаьтта и юхадерза лаьа шена, диканаш лаьа. ХӀинца хьо юхадирзи хьуна, хьайн къахьегалахь», — элира ша шен сине. Масал ду цо ша шен коьрта чохь хӀоттош долу, масал ду цо иза, тахана вайн массарна а вай ян езаш йолу ойла иза. Саг тахана кхана со нислур ву со, кхана цхьана хенан чохь бохуш дара, кхана дац, тахана, хӀинца хьо минотехь ду иза, хьо минотехь леладе иза цхьа бахьана. ХӀуъа дай цхьа дӀадоладе иза, Новый год ца а ма таса, хьуьлча ца а ма таса, мархи бутт ца а ма таса, тахана дӀатаса дезаш ду иза, тахана хила дезаш ду иза. Оцу Делах кхерар тӀаккха ду иза, ахь бахьанаш лела а деш долуш долу, АллахӀе сатийсар тӀаккха ду иза. АллахӀ Дала ша реза волчу тӀехь нисдойла вай. АллахӀ Дала хила ма дезара оцу динехь долуш долу оцу вай ислам динах кхета а кхетар, и дерриге дуьззина хьаэцар, вайца леладан хууш АллахӀ Дала хьекъал, хьуьнар лойла вай. АллахӀ Дала вай иза, вай дийцина долуш долу, саго шен дахарехь, ас ислам динан, сайн дахаран, сайн эхартан, ас хӀун пайденна хир далур ду соьга аьлла, шен план хӀоттош, оцу шен хӀоттош йолу планаш царний, тахана ю ца хаьа суна, кхана ю ца хаьа суна сайн валар аьлла, оцу валарна кечам а беш, оцу кепара долчарах дойла вай. АллахӀ Дала хьесап дечарех. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, ша дуй боху, бин-нафсил лаввама, ша шегара бехкаш дохуш долу са, ша шегара бехкаш дохуш долу са мила ду иза? И са ду хьуна, ша шен, хӀара тахана ахь деш долу хӀума, хӀара ахь стенна деш ду? ХӀара хӀокху хӀуманна царний хьо стенна сатуьйсуш ву? ХӀокху хӀуманна царний хьо стенга кхачо яздеш ву бохуша, ша шега хеттарш деш, ша шега хьесапаш деш долу са ду, и ду хьуна боху иза. АллахӀ Дала и вай вешан хьесап дечарех дойла вай. АллахӀ Дала вай нияташ цӀандина, шен дуьхьа къахьоьгучарех дойла вай. АллахӀ Дала шех кхера а кхоьруш, шега сатуьйсуш, шен къинхетаме сатуьйсучарех дойла вай. Дуьнен тӀехь деа лелош бахьана доцуш, Делах кхерар доцуш, сатийсамца царний ваьхна волуш волу саг, хӀунда аьлча оцу валаре ша тӀекхаьччахьа, и сатийсам дӀабер бу цунна, цунна и сатийсам, цунна сатийсамал сов хӀун хир бу цунна, кхерам хир бу цунна, хӀунда аьлча ша ца лелийна бахьанаш долу дела. И бахьанаш лелош, и сатийсар долуш, Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда, вай дуккха хьеха а дина иза, шен хьадисашкахь, и лечу хенан чохь, и ший агӀо хила еза Делан лайнигахь. Сатийсар хила деза цуьнгахь, Делах кхерар хила деза цуьнгахь. И ший агӀо болуш АллахӀ Дала ийманехь долуш са далар дойла вай хьо дуьненан. АллахӀ Дала ша реза а вина хьо дуьнен чохь чекхдовлар лойла вай.